Pemirsa, kasus COVID-19 anyar nasional kuningin nincap saihang sareng rahina sedurungnyane kantos langkungan tigang talian diri. Wilangan pebawahan kasus kantos penyewaan diri sane sampun memargi selami 15 rahina. Setelah 27 hari berturut-turut dilaporkan, tambahan pasien meninggal Bawahin pasien COVID-19 kena kantun ring sor wilangan kasus anyar. Wilangannya nih mungguh ring tigang talian diri raris pasien seda mawah dasan diri. Nanging bawahan ini cap kauningin tedun saihang ring arahina sedurungnya nih sane mungguh ring petang dasa kalih diri anutin data Kementerian Kesehatan inayang bawahan kasus COVID-19 wenten 6 tali nanggu tilungatak siki diri selanturnya nih pasien kenak mawah tigang tali siu sangan dasa pitung diri. Indek pasien seda nincap tigang dasa kutus diri tedosnya nih katah wilangan pasien seda langkungan karobelah talian diri selami pandemi ngelimbak dawag bulan Maret warsa kalih tali kalih dasa asa penika talar wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambahin langkungan petang dasa talian diri terus sane kene penglalah ingan langkungan 5 talian diri. Diah Dewi Bali Pos.